Yani bir de insanlar şundan korkuyorlar. Yani ya yediğimiz yemek bu ameliyattan sonra genzimize kaçar mı? Konuşmamız bozulur mu? Kesinlikle yapılan müdahalenin yemeye, içmeye ve konuşmaya hiçbir yan etkisi yok. Yani yaptığımız işlemin şahsa herhangi bir etkisi yok. Çünkü eskiden yumuşak damak kesilip baklava dilimi şeklinde birbirine dikilirdi yukarı çıksın diye. Orada boylu boyunca bir nedve dokusu oluştuğu için yutarken genize kaçıyordu. Bu yapılmıyor artık. Bunu hiç uygulamıyoruz. Yani yapılan işlemin hiçbir yan etkisi yok. Bir de ben buradan bir mesaj vermek istiyorum. Ameliyat olan hastalarımıza da ameliyat sonrası apne ile ilgili bir sorun kalmaz. Horlama devam ediyorsa o zaman anlasınlar ki alerjileri var. Alerjinin ameliyatı yok. Daha çok mevsimsel alerjilerin, ilkbahar ve sonbaharda görülen alerjileri ilaç tedavisi uygulanması lazım. Eğer biliniyorsa aşı tedavisi uygulamaları lazım. Ameliyattan sonra ben horluyorum diye düşünenler lütfen merak etmesinler. Bunların ameliyatla alakası yok. Alerji tedavisinin devam etmesi lazım. Evet, çocuklarımızın alerji konusundaki şeylerini mükemmel yapıyoruz biz büyükler. Kendimize o kadar dikkat etmiyoruz. Tabii ama ki. Bunun devamında gerçekten da alerjik astım gelişiyor çünkü. Devamlı akciğerlere indiği için dikkat etmek lazım. Bu anlattığımız konuyu ben çok önemsiyorum hocam. Tabii ki. Çok güzel anlattınız. Size çok teşekkür Ben ederim. teşekkür Minnettarım. ediyorum.